Fe enw i di Gwawr Rhug's a fi di'r swyddog technigol ci coch ar gyfer Gogledd Cymru. Heddiw, da ni'n ymweld â fferm Ffocws Rhug yn Corwen i edrych ar y prosiect beef sydd gyda ni rhedeg yno ar hyn o bryd. Prif nod y prosiect ydy paratoi efenter beef ar gyfer y dyfodol, gan ddefnyddio EID fel math o declyn mwyn gwneud penderfyniadau dibynadwy ar gyfer y busnes. Gan fod na gymaint o bwyslais ar gynhyrchwyr beef i fod yn fwy effeithlon ac yn fwy proffidiol, mae angen edrych ar ardaloedd i wella. Dyma Gareth Jones o Stad Rhug i egluro mwy. Da ni wedi dewis gwneud y prosiect yma. Wedi bod yn meddwl dros rai blynyddoedd o gael yr EID i'r gwartheg. Fel bod gennym ni syniad go dda faint o bwysau maen nhw'n rhoi arnodd bob dydd. Da ni wedi dod i'r safbwynt, da ni wedi rhoi yr cyfeiriadur i fewn, lle mae'r crush a'r aerial ac yn y blaen. A da ni wedi pwyso rhan fwyaf o'r gwartheg erbyn hyn ac yn cael rhyw syniad o faint maen nhw'n dyfu ar y borfa. Dim wedi bod yn hawdd iawn. O'r ha cyntaf da ni wedi bod yn gwneud y prosiect, felly di'r borfa wedi bod yn tyfu'n dda iawn drwy'r ha. Edrych ymlaen, lle da ni arni ar hyn o bryd, ydy gweld faint o silwair sydd gennym ni wedi wneud dros yr ha, be di ansawdd y silwair, a wedyn gweithio allan targedau o be da ni angen iddyn nhw dyfu bob dydd yn ystod y gaea, a gweithio allan be fydden ni gael, sef protein a beth i roi iddyn nhw i gyrraedd y targedau hwnna. Am fwy o wybodaeth amdan y prosiect hwn neu phrosiectau eraill, cysylltwch efo fi, neu ewch draw i wefan cyswllt ffermio.